Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian malam Ahad, Dusun Karang Tengah Ai Ampat. Semoga tiang pelungguh senamian senantiasa tekicanan keistiqomahan, kesabaran, kemudahan, pertolongan, keberkahan, dan keluasan rezeki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, eleq malem mangkin niki pengajian saq sempat tertunda, insyaallah temulai mangkin niki dengan tema yang berbeda. Mungkin eleq julu-julu niki tebahas masalah fikih. Mangkin untuk pembukaan niki, mungkin tiang bacakan tiang pelungguh senamian tentang berembe care ente berlomba-lomba dalam kebaikan. Al-musara'atu ilal khairat. Te berlomba-lomba pada kebaikan. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu dalam perlombaan-perlombaan ndeq naraq dengan mele kalah. Dalam setiap perlombaan, selapuqne mele juare sekeq. Selapuqne mele mauq medali, mauq emas, mauq hadiah, mauq perunggu. Selapuqne ndeq naraq dengan mele kalah. Bahkan dalam perlombaan, amun te kalah, ite sedih. Amun te kalah, ite ilaq. Jadi berusaha dalam perlombaan-perlombaan eleq dunie niki, ite berusaha berembe aden te jari nomor sekeq. Berembe carene aden te menang, aden te mauq hadiah, aden te mauq piale. Padahal piale saq tekejer mungkin ndeq terlalu mahal. Mungkin ratusan ribu atau paling mahal jutaan. Laguq ite berusaha sekuat tenage pikirante aden te jari dengan nomor sekeq. Bahkan sedeqman te mulai perlombaan niki, latihan te juluq berhari-hari. Bahkan mungkin latihan te berminggu-minggu, bulan-bulan. Aden te menang jemaq eleq perlombaan. Aden te ite mauq piale. Sehingga napi tujuanne? Oh, bangga. Seneng jari dengan hebat. Seneng jari dengan mauq nomor sekeq. Nah, berembe dengan perlombaan-perlombaan di dalam agama? Jadi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'an suruh tiang pelungguh senamian aden te berlomba-lomba dalam kebaikan. Aden te balap, aden te pacu-pacu berusaha, aden te nomor sekeq dalam melaksanakan kebajikan. Dan niki Deside Allah dan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan tiang pelungguh senamian hadiah yang sangat-sangat tiang pelungguh idamkan. Ndeqne bau tebeli siq kepeng, ndeq bau tebeli siq harte. Seandene dunie niki siq tebeli ndeqne bau. Niki hadiah langsung langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi hadiahne? Mangkin insyaallah tesebutan langan hadis-hadis Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, silaq te berusaha sesuai dengan kemampuan te. Mbe engkah te mampu, te berlomba-lomba dalam kebaikan, dalam sedekah, te berlomba-lomba. Amun araq misalkan dalam pembangunan masjid atau napi, silaq berlomba-lomba sesuai dengan kemampuan. Tidak harus banyak. Amun te bedue 10.000, 5.000, silaq te berlomba-lomba. Ndaq te antih. Nun te siaran, bismillah. Niki termasuk berlomba-lomba, walaupun mungkin tidak terlalu banyak. Dalam solat, misalkan amun wah tiba waktu azan, silaq te bergagas-gegas, jelap-jelap, te taek jok masjid. Insyaallah adeq te mauq hadiah langsung langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq dalam urusan dunie. Coba mangkin dalam urusan dunie, kire-kire amun te males sugul begawean, seharusne misalkan te begawean atau te lalo jok peken biasene engkah subuh. Amun seandene kire-kire te berangkat jok peken jam 12, kire-kire lueq hasil te ndeq? Tentu hasilne sekediq. Mungkin ndeq te mauq hasil, sengaq amun wah jam 12 jok peken, telat. Atau mungkin ite bedagang, te bukaq kios mungkin jam 2 siang, dengan wah sepi, dengan istirahat, tentu pelanggan te atau dengan belanje sekediq. Nah, amun urusan dunie doang, amun te males, amun te ndeq serius, ndeq te sungguh-sungguh, ndeq te giat, jari ndeq naraq te mauq. Amun te mauq paling sekediq. Nah, apalagi dalam urusan akhirat. Mangkin amun te pacu eleq urusan dunie, ndaq sampe ndeq te pacu eleq urusan akhirat. Amun sampe misalkan urusan dunie ite paling hebat, amun bedagang paling hebat, amun misalkan napi juaq ne gawe paling hebat, laguq ndaq sampe urusan dunie saq hadiahne lebih beleq, justru ite ndeq te peduli. Padahal urusan dunie sekedar te mauq untung mungkin 100, 200, 300 sejeloq, bangga, seneng, atau sekedar te mauq gabah, napi aran, setimbang, due timbang, seneng, bahagie. Laguq kadang urusan akhirat niki, wal iyadzubillah, lueq kadang daripada kaum muslimin niki ndeqne sadar, lupaq, padahal janji-janji Deside Allah niki sangat-sangat beleq, sangat-sangat lueq. Maraq tesebutan mangkin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, nasihat tiang untuk diri tiang sendiri, kemudian kepada bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, mari te berlomba-lomba, te bersungguh-sungguh, te berusaha, berembe adeqn te mauq hadiah beleq langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai saq tejanjian oleh Deside Allah dan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi janjine Deside Allah kance Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dengan-dengan saq serius, untuk dengan-dengan saq pacu, atau dengan-dengan saq berusaha jelap-jelapan kance batur? Amun araq sedekah, melen jari dengan pertame. Amun azan, melen tokol eleq paling julu. Amun urusan-urusan kebaikan napi juaq, melene jari dengan saq pertame atau melen jari nomor sekeq. Napi hadiah langan Deside Allah untuk dengan-dengan saq giat atau untuk dengan-dengan saq pacu maraq niki? Saq pertame, saq paling beleq janjin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, baik dalam hadis maupun dalam ayat niki, adalah tiang pelungguh senamian jaq tebeng surge oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun te pacu-pacu, amun te balap, berlomba-lomba dalam ketaatan atau dalam ibadah, napi pun kebaikan niki, maka janji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tiang pelungguh akan dimasukkan dalam surga. Bahkan disebutkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, jaq tetame surge bi ghairi hisab. Napi maksudne? Ndeq te melalui proses teketuan juluq. Ndeq te melalui proses jaq te tehisab, ndeq. Ndeq te tehitung. Langsung tetame surge tanpa melalui hisab. Niki basen sahabat Ibnu Abbas dalam menafsirkan ayat, "Wa minhum sabiqun bil khairat." Dengan-dengan saq berlomba-lomba, dengan-dengan saq mele nomor sekeq dalam berbuat kebajikan, dalam solatne, dalam sedekahne, dalam zikirne, dalam bacaan Quran, mele jari nomor sekeq. Nah, dengan-dengan saq niki, minhum sabiqun bil khairat, melene bejulu dalam kebaikan, dalam amal ibadah, amal ketaatan. Base Ibnu Abbas, "As-sabiqu bil khairat," basene. Dengan-dengan saq balap, dengan-dengan saq berlomba dalam kebaikan, yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Jaqne tame surge Deside Allah bi ghairi hisab. Ndeqne melalui perantara tehisab juluq. Ndeqne perlu teketuan, jaqne tame langsung. Ndeqne perlu tetimbang. Langsung ne tame surge tanpa teketuan, apakah ni dosene ape, apakah pahalene, langsung tame surge. Niki pahale ndeqne sebanding kance dunie dan isinya. Seandene tebedue dunie niki selapuqan, mungkin ndeq naraq bandinganne kance surge. Ndeq naraq bandinganne. Jari, surge niki piale saq paling beleq yang sangat dinanti dan nanti oleh umat manusia seluruhnya. Oleh karena itu, mari bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, te berlomba-lomba sesuai dengan kemampuan. Tidak setiap hari te berusaha berzikir, mbe saq endah kemampuan, kelemaq, kegalen, kekelem, piran-piran berzikir. Ndeq harus waktu te solat doang. Misalkan eleq bali, sambilan tetokol, te berzikir. Misalkan, apalagi ibu-ibu dan bapak-bapak tiang sampun lingsir, ape, penenteng penyerioqan kurang, silaq berzikir. Ndeq de tao bace Quran, silaq berzikir. Bace subhanallah, alhamdulillah, atau napi. Karena niki adalah amalan yang mendatangkan ketenangan hati dan jiwa. Jadi, amun te kereng berzikir, insya Allah kesedihan, kesusahan, insya Allah jaqne tetelangan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, coba tepraktikkan, sengaq niki basene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun te susah, ndaq tepete obat-obat saq lain. Sedih, susah, merase penoq beban, tekanan, penoq masalah, inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget Sang Pencipta, inget saq pinaq tiang pelungguh senamian. Insya Allah, kesedihan, kesusahan, ujian, cobaan, insya Allah akan terasa ringan, hatinte insya Allah jane tenang. Napi basene Deside Allah dalam Al-Quran, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Niki janji Deside Allah, amun tiang pelungguh berzikir jok Deside Allah, insya Allah atinte, angente jane tenang. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, piala atau pahala saq pertama, saq paling beleq bagi dengan saq berlomba-lomba dalam kebajikan niki adalah Deside Allah beng te surga. Kemudian napi, apakah surga doang, araq saq lainan? Masih lueq. Saq kedua, basen ulama, amun te berlomba-lomba dalam kebajikan, dalam amal soleh, dalam ketaatan, insya Allah napi pun tetunas jok Deside Allah. Napi pun temeleq te, apa pun teendeng, insya Allah jaqne tekabulan isiq Deside Allah selaman te yakin. Laguq kadang ite nunas jok Deside Allah masih teragu-ragu. Kadang kurang yakin, kurang percaya, sehingga setengah-setengah dalam doa. Coba dalam doa niki yakin sepenuhnya jok Deside Allah. Yakin bahwasanya napi saq ngendeng te niki, napi saq tunas te niki, jaqne tekabulan. Insya Allah Deside Allah kabulan napi saq tunas te. Jadi salah sopoq selain surga niki adalah doa-doa tiang pelungguh senamian jaqne tekabulan oleh Deside Allah Subhanahu wa taala. Napi basene Deside Allah dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 89 dan 90. Allah bercerita dalam Al-Quran, "Wa Zakariya idh nada rabbahu." Deside Allah menyebutkan tentang cerita atau kisahnya Nabi Zakaria. "Idh nada rabbahu," ye nunas. Nabi Zakaria niki ye ngendeng nunas jok Deside Allah. "La tadharni fardan." Ya Allah, dendeq beng tiang hidup mesaq. Jadi Nabi Zakaria niki deqman tekicanan bije jari mesaqne kance seninene. Jadi beliau mengatakan, "Rabbi la tadharni." Ya Allah, ndaq beng tiang hidup mesaq. "Wa anta khairul warithin." Sedangkan Engkau, ya Allah, sebaik-baik yang memberikan warisan. Nah, niki basen Nabi Zakaria, "Fastajabna lahu." Kemudian Deside Allah, tiang kabulkan apa saq endengne isiq Nabi Zakaria. "Wa wahabna lahu Yahya." Kemudian tiang beng bije anak aranne Yahya jari nabi. Jari tebeng keturunan, keturunan niki malik seorang nabi. "Wa aslahna lahu zaujahu." Kemudian ite periri, ite pesolah seninene. "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Kumbeqne angkaqne mauq, angkaq tekabulan doene Nabi Zakaria niki, tesebutan isiq Deside Allah, "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Sengaq Nabi Zakaria niki termasuk hamba Deside Allah saq berlomba-lomba, jelap-jelap gaweq kebaikan, gaweq barang solah. Dalam berzikir, milin terdepan. Baturne pire, oh, ni girang berzikir kelemaq kenjelo, oh, tiang, ie telu kali, tiang empat kali. Jadi berusaha dalam kebaikan. Amun araq batur nyumbang 10, kemampuan te 20. Atau misalkan batur baca Quran selembar, ite dua lembar. Berusaha te berlomba-lomba dalam kebaikan. Insya Allah, selain te mauq surga, dan jaq tekabulan doente oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pahala atau ganjaran saq ketelu, langan hadiah langan Deside Allah, nailul maghfirah. Jaq tetebeng ampunan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dose-dosente jaqne teampuni oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq hadis sebutan, fa an Sa'id bin Jubair rahimahullahu fi qauli ta'ala. Sa'id bin Jubair, seorang tabi'in. Beliau menafsirkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Beliau membaca ayat kemudian menafsirkan. Wasari'u, bahasa Deside Allah, jelap-jelap entan. Pacu-pacu entan, ila magfiratin min rabbikum, untuk mendapatkan, aden temauq ampunan dosa-dosa langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bahasanya Sa'id bin Jubair, maksud ayat niki adalah sari'u bil a'mali shalihah. Berlomba-lomba gawe barang soleh. Pacu-pacu, jelap-jelap, berlomba-lomba dalam amal kebaikan. Dalam solat, dalam zikir, dalam baca Quran, dalam sedekah, atau dalam kebaikan-kebaikan saq lain. Berlomba-lomba, terpacu-pacu. Ila magfiratin min rabbikum, dengan berlomba-lomba tiang pelungguh senamian akan mendapatkan ampunan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki beberapa yang tiang sebutkan langsung hadiah langan Deside Allah untuk dengan saq sungguh-sungguh atau berlomba-lomba dalam melaksanakan kebajikan. Nah, mangkin sebelum teakhiri, tiang akan bacakan tiang pelungguh senamian kisah-kisah para sahabat, para ulama, bagaimana mereka niki mengamalkan perintah Deside Allah untuk berlomba-lomba. Berembe sikapnya para sahabat kance para ulama ketika mendengarkan ayat-ayat tentang perintah adente berlomba-lomba dalam kebajikan. Saq pertama, kisah tentang sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi seorang imam besar, imam besar ulama beleq, namanya niki Imam Fudail bin Iyad. Seorang ulama ahli zuhud. Beliau seorang tabi'in, murid dari sahabat-sahabat Nabi. Napi bahasanya, "Adraktu aqwaman yastahyuna minallahi fi sawadil lail min tulil haj'ah." Tiang niki, bahasanya Imam Fudail bin Iyad, tiang niki bedait, bergaul, kumpul kance sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiang hidup kance sahabat-sahabat Nabi. Tiang bergaul, tiang bedait, tiang ngaji. Nah, yastahyuna minallah. Tiang engat sahabat-sahabat Nabi niki, ye ilaq jok Deside Allah, min tulil haj'ah fi sawadil lail. Ndeqne sembel tindoq ngoneq laloq eleq malem hari. Ndeqne sembel ngoneq laloq tindoq kekelem, apalagi fi sawadil lail, amune parak menah atau amune kelem. Nah, berembe entane para sahabat niki, innama huwa alal janbi. Kadang amune tindoq, tindoq menyamping, kadang kiri atau misalkan kanan. Ndeq tindoq saq tindoq terlelap niki, tindoq paling sebatas eleq kiri atau eleq kanan. Fa idza taharraka, nune misalkan ures atau bergerak, nures, faqala, langsung nengase. Jadi sengaja ne tindoq andang kiri atau kanan niki, adene jelap ngase, adene ndaq nes. Ade ndaq nes laloq. Kemudian fa idza taharraka qala, nune ures ngase, napi bahasene, laisa hadza laka. Langsung ne nasihat dirine. Oh, ndeq iye bagiande niki. Artine ndaq tindoq laloq, ndaq nes laloq. Qumi, jelapan ures. Khudzi hazzaki minal akhirah. Jelap-jelap bait bagiande langan akhirat niki. Maksudne, ures ndaq terlena, ndaq nes laloq, jelap-jelap entan solat malem, jelap-jelap entan bace Quran. Jari ndeqne sembel jok Deside Allah terlalu nes atau terlalu ngoneq laloq tindoq pada malam hari. Niki dalam masalah solat. Dalam masalah zikir, diceritakan bahwasanya Salamah bin Syabib qala, kana Khalid bin Ma'dan. Araq sopoq ulama, imam besar namanya Khalid bin Ma'dan. Beliau niki adalah murid sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arane Khalid bin Ma'dan. Beliau niki yusabbihu fil yaumi 40.000 tasbihah. Bilang jelo Imam Khalid bin Ma'dan niki, ia bertasbih, ia berzikir dalam sehari niki, sejelo sekelem niki, sekitar 40.000 kali tasbih. Dalam sejelo, 40.000 tasbih. Siwa ma yaqra'u minal Qur'an. Niki selain bacaan Qur'an. Biasa para imam-imam niki kadang dalam sehari atau dalam sehari kadang selesai bacaan Qur'an. Kadang dalam 3 hari, atau kadang dalam seminggu, kadang paling ngoneq dalam sebulan. Nah, niki tasbihne niki, zikirne niki selain bacaan Al-Qur'an. Nah, terus napi basene Salamah bin Syabib, "Falamma mata." Nah, kenyekene meninggal Imam Khalid bin Ma'dan niki, seorang tabi'in, murid sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fawudi'a ala saririhi liyughassal." Teangkat isiq dengan saq mandian niki jok pemandian. Jadi teangkat jok pemandian, tetoloq leq kasur, liyughassal, jane tepemandi. Jane tepemandi. Kemudian, ja'ala bi'usbi'ihi kadza yuharrikuha bitasbih. Kemudian dengan saq mandian niki, serminan Imam Khalid bin Ma'dan niki sedang menggerakkan, ja'ala bi'usbu'ihi. Beliau menggerakkan jari-jari jemarinya niki bitasbih, berzikir jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisah niki disebutkan dalam kitab Hilyatul Auliya, kemudian Siyar A'lamin Nubala oleh Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Jadi, niki keajaiban Imam Khalid bin Ma'dan. Jadi, karena napi? Sengaq bilang jelo berzikir 40.000 tasbih atau zikir selain bacaan Al-Quran. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kisah saq ketelu tentang bacaan Al-Quran. Al-Imam Ibnul Jauzi rahimahullah, Imam Ibnul Jauzi rahimahullah menyebutkan, "Kanal Junaidu yaqra al-Quran." Jadi Imam Ibnul Jauzi bercerita tentang Imam Junaid. Imam Al-Junaid. Jadi Imam Al-Junaid niki yaqra'ul Quran. Beliau niki baca Quran waqta khuruji ruhi, waktune sakratul maut. Jadi Imam Junaid niki terus menerus baca Quran waktune sekarat. Fayuqalu lahu, kemudian tetegur, teketuan, "Fi hadzal waqt, wahai Imam Junaid, dalam kondisi side masih sekarat, dalam kondisi side sekarat masih de baca Quran. Fi hadzal waqt, maraq waktu maraq niki masih de baca Quran." Fayaqul, napi basene Imam Junaid, "Ubadiru tayya sahifati." Tiang mohon, tiang bersegera, tiang jelap-jelap adene catatan amal tiang niki diakhiri dengan amal soleh. Nah, jadi berusaha adene akhir hayatne niki diakhiri dengan amal soleh atau dengan kebajikan, yaitu membaca Al-Quran. Nah, niki Bagaimana para ulama terdahulu mengamalkan perintah Deside Allah dan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan kisah-kisah maraq niki, insya Allah ada yang termotivasi, ada yang berusaha berembe cara ente, ada yang mengikuti, ada yang mencontoh mereka. Paling tidak, misalkan maraq baruq niki Imam Khalid bin Ma'dan, 40.000, amun bau 1.000, ndeq bau 1.000, pire ratus, ndeq bau 100, ya mana-mana, mbe saq tesunnahan isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu misalkan dalam napi aran selesai salat, subhanallah 33 kali, atau dalam riwayat yang lain araq 25 kali, riwayat yang lain Imam Ahmad araq 11 kali, sesuai kemampuan. Misalkan amun sibuk lalo idapne, sehingga araq pegawean leq Bali, leq Bangket, silaq berzikir 33 kali, atau 25 kali, atau 11 kali. Niki araq riwayatne langan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi araq kitab aranne Al-Adhkar Ba'da Shalah, zikir-zikir setelah salat, niki tertulis oleh Syekh Abdullah Al-Fauzan. Jadi niki sebutan araq enam sifat atau tata cara dalam berzikir. Salah satu maraq baruq niki. Kadang temele 33 kali. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Kemudian jari 99, lengkapi aden jari 100, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd. Riwayat saq lain, riwayat Imam Tirmizi, araq sebutan 25 kali. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, kemudian Allahu Akbar 25, la ilaha illallah 25 kali. Riwayat saq lain araq sebutan. Jari zikir niki sesuai kemampuan. Amun bau lueqan, silaq lueqan. Laguq ndaq sampai sama sekali ndeq. Karena zikir niki adalah ucapan, ndeq temetem. Harus mana-mana tedengah isiq diriq mesaq. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Insya Allah dengan zikir niki akan melembutkan dan akan menenangkan hati tiang pelungguh senamian. Tenang, karena niki janji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun te merasa susah, gelisah, sempit, dekat jok Deside Allah. Ingat Deside Allah, insya Allah kesempitan, kesulitan, kesedihan, insya Allah akan kembali menjadi kebahagiaan dan kesenangan, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kisah berikutnya tentang puasa. Tentang puasa niki. Qala ahadu ashabil Imam Abi Ishaq An-Naisaburi. Salah sopoq murid dari Imam Abi Ishaq An-Naisaburi. Beliau niki bercerita. Salah sopoq murid dari Imam Abi Ishaq An-Naisaburi. Napi basene, "Hadartu wafata Abi Ishaq An-Naisaburi." Tiang kenyekene sekarat gurun tiang Abi Ishaq An-Naisaburi, tiang hadir. Jadi kene-kene sakratul maut. Tiang hadir. Faja'ala yaqulu libnihi Ishaq. Kemudian napi basene gurun tiang Abi Ishaq An-Naisaburi kueh anakne. "Ya Ishaq, wahai anak tiang Ishaq, irfa' as-satr." Oh, angkat kelambune. Ye basene Imam Abu Ishaq jok anakne aranne Ishaq, "Tolong angkat kelambune." Penutupne angkat. Qala, "Ya abati, wahai bapak, as-satru marfu." Oh, sampun tangkat kelambu niki. Jadi, melene tangkatan kelambu niki adene serminan. Oh, sampun tenggelam matahari atau tiba waktu maghrib atau ndeq. Tolong angkatan, melen tiang jaq enget jelo. Nah, ye maghrib apa ndeq? Qala ana atsyan. Basene dalam keadaan sakratul maut. Tiang niki, tiang haus. Aku haus, wahai anakku, katanya niki dalam kondisi sakratul maut. Faja'ahu bima'in. Lalu tebaitan aiq isiq bijene. Oh, niki bapak aiq, amun de haus niki aiq. Qala ghabatis syams. Laguq ndeq mas, ndeq mane nginem beketuan. Wahai anakku, apakah sudah tenggelam matahari? Wah dateng ndeq waktu maghrib? Apakah matahari ini wah tenggelam? Qala la, oh, ndeqman, bapak. Ye basen bijene. Qala faraddahu. Oh, amun ngeno. Raddahu. Ye, napian? Tolak ne. Cegat ne, ndeq ne mele. Summa qala, kemudian beliau mengatakan, oh, amun ndeqman waktu maghrib, amun ndeqman, napi aran, tenggelam matahari, ndot juluq, antih juluq. Kemudian beliau bebase, baca ayat Quran, "Limitsli hadza falya'malil 'amilun." Baca ayat. Beliau mengatakan, maraq niki seharusnya dengan-dengan niki beramal. Kemudian, "Tsumma kharajat ruhuhu." Setelah ne baca ayat niki, kemudian sendeqman mauq nginem, kemudian kharajat ruhuhu, kemudian sugul rohne, hilang nyawane, kemudian beliau meninggal dunia. Cerita niki disebutkan oleh Al-Imam Al-Baghdadi dalam kitabnya Tarikh Baghdad. Niki kitab berpuluh-puluh jilid, disebutkan oleh Al-Imam Al-Baghdadi dalam kitabnya Tarikh Baghdad. Nah, niki beberapa cerita baik dari para ulama, imam-imam, tabi'in yang disebutkan oleh para ulama yang insya Allah semoga cerita-cerita niki memotivasi tiang pelungguh senamian untuk berlomba-lomba dalam kebaikan. Kemudian saq terakhir cerita langan Imam Al-Junaid. Nah, jadi Imam Al-Junaid niki beliau mengatakan, bercerita tentang gurunya, "Ma ra'aitu a'bada lillahi ta'ala." Tiang ndeq naraq tiang serioqan dengan saq paling ahli ibadahne, saq paling rajinne ibadah, min Sariyis Saqafi, dari gurun tiang saq aranne As-Sari As-Saqafi. Ndeq naraq paling rajin ibadahne langan ie. Atat alaihi 78 sanah. Beliau niki usiane sekitar 78 tahun. Walaupun usiane 78 tahun, ma ru'iya mudji'an illa fi illati allati mata fiha. Ndeq tiang wah serminan. Jarang keserioqan berbaring. Jarang keserioqan, ie bace Quran, ie sembahyang, ie solat. Jari ie gawe ibadah doang. Ma ru'iya mudji'an, jarang keserminan, keserioqan berbaring tindoq illa fi illatihi, kecuali waktune sakit yang membawa kepada kematiannya. Jari ie taune tindoq, pasne napi? Pasne sakit, sendeqmanne meninggal. Nah, niki contoh-contoh para ulama kita. Semoga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah dan petunjuknya kepada kita semua, sehingga kita bisa mengikuti jejak-jejak mereka, mengikuti apa yang mereka lakukan. Amin ya rabbal alamin.